Hola amigos, ¿qué tal? Bienvenidos un día más a nuestros vídeos en este canal de arte acrílico fluido. Hoy más que hablar, quiero practicar y para ello he elegido una serie de colores que veis aquí. Hemos explicado ya los procesos del pouring, hemos explicado cómo hacemos el medium, cómo hacemos las densidades, cómo las calculamos. Hemos explicado muchas cosas en los vídeos anteriores. Voy a hacer un lienzo con estos 4 colores metalizados. Como veis, elijo 4 colores más el blanco de la misma marca. Hoy cambiamos de marca porque tengo estos colores, los tenía por ahí guardados y quiero utilizarlos. Quiero hacer un cuadro en unos tonos tierra y en unos colores metalizados. Alguien me lo ha pedido por ahí en los comentarios y la verdad es que creo que ha llegado el momento. Rojo óxido de hierro de Vallejo número 10, color oro, color plata y color cobre. Los 3 metalizados más este color rojo óxido de hierro. Además, por supuesto, el blanco, que lo tenemos aquí. Bien, pues con estos colores voy a empezar a trabajar. Hoy voy a trabajar con un lienzo de 20 por 50 centímetros. Como veis, es un formato muy bonito que tiene muchas posibilidades y por detrás, como siempre, lo preparamos. Sus cuñas para tensar bien la tela, su cinta de carrocero para protegerlo del vertido y que no se manche, que luego quede limpio, y sus patitas para que no se quede pegado a la mesa. Aquí tengo el lienzo y a continuación tengo aquí mis colores. Tengo un blanco, tengo este cobre, el color plata, color oro y el rojo óxido de hierro. Y con ellos voy a empezar mi pouring de hoy.
Y después de este proceso tan divertido que hemos tenido que poner a cámara rápida, porque si no este vídeo se alarga muchísimo, espero que os haya gustado el resultado. Tomad nota, apuntad los colores y aquí tenéis este efecto marmolado tan bonito con colores metalizados. Muchas gracias, si os ha gustado dadle a like, suscribiros por favor, me hacéis un gran favor y dadle a la campanita para no perderos ningún vídeo. Muchas gracias a todos y nos vemos en el siguiente tutorial. ¡Chao, chao!